Ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta asina lihé. Gloria Eats dot away, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè dje sinku di sèptèmber. Ami ta Angie Dirks. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba komo e pionero den Reino pa kuminsá usa e plataforma Education USA, dunando asina mas opshon na nos studiantenan pa studia den eksterior. Tambe, Minister di Hustisia huntu ku e management team di kia a hasi entrega di sertifikadonan na e personal di Teambot K-nine. Ademas, Aruba Hotel and Tourism Association ta indiká ku e patronchi di gastunan di turistanan ta kambiando despues di e pandemia i esei por tin konsekuensia pa Aruba su ekonomia. Tambe, kompanianan ta sakando vakunanan di Covid diesnuebe mas aktualisá. Na Merka CDC ta enkurashá pa tur siudadano tuma e vakunanan nobo aki. I den internashonal, industria di outo na Merka ta den un paro total. Tres kompania grandi ku ta fabriká outo den e pais ta welga pa mihor pago salarial i benefisionan. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Na John F. Kennedy Education Center, Minister di Enseñansa Andy Croes i Konsul General di Merka na Kòrsou Margie Bond a firma un Memorandum of Understanding pa asina kompletá ofisialmente Education USA. E okashon aki ta uno importante pa nos pais i ta yuda pa ekspandé edukashon ku institutonan na Merka. Patrick Everon tin e detayenan. Riba djaweps dieskuater di sèptèmber a tuma lugar un okashon speshal ku ta marka un paso positivo pa loke ta e desaroyo di edukashon pa studiantenan di Aruba ku kier sigui invertí den nan mes. Aki ta trata di lansamentu di e Sentro di Konseho di Education USA ofresiendo rekursonan adishonal pa studiante, mayor i maestronan ku ta interesá den haña sa mas tokante oportunidatnan pa studia na Merka. Na e okashon aki Minister di Enseñansa Endy Croes ta ta presente i ta kompartí algun palabra ariba e MOU ku a firma di e proyekto aki. Esaki ta un proyekto ku ya desde binti binti a inisiá, nèt durante e pandemia, i dor di pandemia nan no por a hasi tantu exposure p'e, i awor aki a logra restrukturá esaki, firma un MOU nobo pa e próksimo dos añanan aki, i sigur e idea ta pa nos por inspirá nos hóbennan, motivá nos hóbennan den e MOU tin ingredientenan tambe Kon lo nos por duna e mihor servisio na e kliente, den e kaso aki na e studiante, i huntu asina logra krea e motivashon pa nos studiantenan por bai Merka na diferente universidat òf college ku nos tin diferente MOU-nan tambe firmá kaba ku ta tin mihor prijs, ku tin local tuition en bes di international tuition. Pues mi ta kere ta un logro grandi. E Kònsel General di Merka stashoná na Kòrsou ku a firma ku nos un ratu pasá Ta hopi excited, señora Margie Bond, y nos ta contento hunto cu su ekipo nos a logra traha duro riba esaki cu expertonan pa pone un bunita MOU cu lo beneficia nos studiantenan Arubano, Arubiano den e caso aki. Margie Bond, Consulado General di Education USA, ta menciona cu Aruba a logra un tremendo cooperacion pa haci e proyecto aki un realidad. We have had incredible partnership and incredible cooperation from all of the institutions here in Aruba, Ministry of Education, the financial aid people, and of course our colleagues here at Education USA. The outstanding cooperation, and we are so thrilled that they have joined us here today to relaunch Education USA. We launched it in 2020, and but it was during the pandemic, so now today is an opportunity to really celebrate Education USA and to really share it with the public and so that everyone hears about it, that it's free, the doors are open, and we want to welcome Aruban students to come to the center. Aruba sigur a logra un tremendo MOU cu e organisacionnan educativo na Merca y e hecho aki ta crea oportunidadnan grandi pa nos studiantenan di Aruba. Aruba has done better than most places in achieving in-state tuition agreements. Aruba, the Aruban government has negotiated in-state tuition arrangements with multiple universities and post-secondary institutions in the United States, and that gives Aruban students an advantage. Aruban students can go to the United States and study at multiple different universities and achieve in-state tuition. And in-state tuition is a fraction of the cost of out-of-state tuition that most students pay. For example, my children are out-of-state students in Louisiana and Colorado. They pay out-of-state tuition, full tuition. So Aruban students are going to get a better deal at U.S. schools than my own kids get because of these incredible agreements that have been negotiated by your government so that Aruban kids have a lot of opportunities. So we are really pleased with the level of exchanges that are being advanced. And Education USA will be part of promoting students to go study there and take advantage of those agreements. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, ta felicita Minister di Enseñansa Endy Croes cu e iniciativa y logro aki. Awe, mi ta asina contento di mira con Minister di Enseñansa Endy Croes hunto cu Consul di Merca a firma e MOU pa nos por completa Education USA. Education USA ta un proyecto cu nos a cuminsa cu ne tempo di pandemia, di cual Aruba ta un pionero riba tereno aki, nos ta un pais cu a cuminsa cu ne, y den nos region y den Reino nos ta e unico cu ta haciendo esaki. E intencion ta pa crea mas posibilidad pa e propio studiante, pa nos hobennan, por haya mas acceso na estudio na Merca y mas accesibel financieramente tambe. Consul di Merca semper tabata un sosten grandi den esaki, Minister di Enseñansa tambe semper kier e proyecto aki, awe nan a firma MOU. Cu esaki, mi deseo y speransa ta cu hopi mas porta ta habri, cu nos hobennan tin hopi mas oportunidad pa asina por yega na estudio nan kier y despues bin back Aruba y yuda nos desaroya nos economia. Mi ta gradici Minister Endy Croes, felicita Minister Endy Croes y henter e veld, tur esnan cu a haci esaki posibel, y bo ta mira un biaha mas esaki ta un resultado di e relacion hopi estrecho cu nos tin cu Merca y bo ta wak ta duna su frutonan. Aparte di su mision educativo, Education USA lo sirbi tambe como un centro unda studiantenan por reuni y siña for di otro den un partnership estrecho cu EduCampus. Ami ta Petri Veron pa Telenoticia. Awe hunto cu e management team di KIA, Minister di Husticia Rocco Tjon a haci entrega di certificado na personal di team BOT K9. E curso a wordo duna door di keurmeesters di douane. E colaboracion aki entre diferente departamento ta importante pa nos por garantisa seguridad, pero tambe pa garantisa un cierto nivel di calidad. Ainda nos ta haci entrega di certificadonan pa loke ta trata e hercertificering di diensthonden pa loke ta trata KIA den caso aki. E team aki, e BOT K9 team di KIA tin un rol hopi importante pa garantisa seguridad den cuadro di instituto aki y nos ta presente awe na e momento special aki. Hopi importante ta e colaboracion cu tin cu douane tambe, ta asina cu e keurmeesternan ta di douane y di forma aki den husticia pero multigubernamental tambe nos ta trata di colabora mas y mas cu otro pa asina por garantisa cierto nivel di calidad den caso aki pa loke ta trata e diensthonden. Hopi importante den husticia ta, mas y mas nos a cuminsa realisa cu e departamento di husticia nan so no por atende cu tur cos cu full demanda cu ta bin riba nan y p'esey e colaboracion aki ta sumamente importante. Nos ta cu colaboracion cu douane tambe pa loke ta trata e parti di eleva seguridad na nos frontera, nan ta un partner hopi importante y tin un rol hopi importante tambe den cuadro di esaki. Nos a haci uso di oportunidad mesora pa splica tambe na personal cu ta presente kico e desaroyo nan ta pa cu nos instituto coreccional y e rol specifico cu e team aki tambe tin den cuadro di desaroyo nan aki tambe. Un momento sumamente positivo cu nos a comparti un rato cu e personal na momento cu nos a haci entrega di certificado. Awe nos a finalisa nos training, of nos examen, nos tin un training cu cacho nobo cu nos a haya. Cu cada cacho mester certifica di nobo, pasa bekeuring y esaki ta loke nos a haci awe y nos tur a logra pasa esaki successful kiermen esey ta esey ta e dia di awe. Tabata Angelo Varis, Mana, Elvis de Cuba y ami mes. Nos ta papiando ta tin cu tin dos cacho. Cu mester a certifica di nan di nobo y ami cu uno y mi otro colega tambe ta tin uno cu me un total nos papiando di seis cacho si mi no ta hera. Recientemente Cuerpo Policial Aruba haya bishita pa prome bia di Alto Comisario di Polis Hulandes señor Henk van Essen cu ta na cabes di Nationale Politie Nederland hunto cu su delegacion cu tabata consisti di entre otro Hefe di Polis di e region Amsterdam señor Frank Pauw. El a bishita Aruba pa trabou. E bishita ta den kuadro di e bon relashon ku e College van Korpschef den e regio ku tambe lo wòrdu bishitá. Alto Komisario Ramon Arnhem ta elaborá mas riba e bishita aki. No, nos ta papia over di colaboracion y nos ta papia cu diferente coleganan aki met het KMT, pero tambe cu diferente coleganan riba e werkvloer. Esaki ta importante, dus eigenlijk basico Nos ta verkennen, we hebben een beetje verkend wat we nodig hebben en waar zij kunnen hebben, helpen. Pero het is belangrijk om, om het hoop importante dat wij geven zelf de richting aan. In, in Hollanda ta bin aki en dan plotseling gaan ze ons vertellen wat we moeten doen. Hè. Daar waak ik heel erg goed voor. Ik weet ook dat dat, dat gevoelig ligt en daar hou ik veel rekening mee. Maar het, het, het idee, hè, het, het principe daar, we willen, we, willen ons, we willen de organisatieontwikkeling verder brengen. We willen de ontwikkeling van collega's stimuleren. En iedereen die daarbij kan helpen, onder onze condities, daar welkom. Dus en dat is solo Hollanda. Ik doe ook zaken met Miami, met de Miami Dade. Er gaan straks collega's ook naar Miami toe, naar de Miami Dade, om op, opleidingen te volgen. En zij stimuleren dat ook. Hè. Dus het daar gewoon, we, we kijken met elkaar wat we kunnen doen. Ah, wel, kijk, er zijn eigenlijk een paar dingen. Kijk, het eerste is dat onze basis is niet op orde. Hè, dus dat heb ik al vaker gezegd, ons basis komt op orde. En met basis bedoel ik de, de, de mensen, dus onze sterkte, de politiesterkte. We moeten meer mensen hebben en we moeten reageren op de uitstroom. Ja, dus we, we hebben klassen nodig, we, hebben, we, hebben, we moeten mensen kunnen werven, we moeten zorgen dat we mensen en middelen, dat betekent hè, en, nou ja, gewoon auto's. We hebben al heel veel bewegingen gemaakt, dat, hebben, dat, dat hebben jullie ook kunnen zien. Auto's, vesten, we hebben straks een nieuw uniform. We zijn bezig met communicatiemiddelen, portofoons. Dus dat zijn vragen die we zelf oppakken en zelf oplossen, maar dat is de basis voor alles. Kijk, het tweede voor de organisatieontwikkeling is dat ik wil dat onze collega's in ontwikkeling kunnen blijven. En dat het vakmanschap van de collega's en het perspectief om jezelf te kunnen ontwikkelen, dat dat aanwezig is. En daarbij, hè, bijvoorbeeld, por, por ejemplo, we hebben de, de wijkagenten, we hadden, onze wijkagenten waren voorheen niet opgeleid. Hè, dus wat er nu is gebeurd is dat we een wijkagentenopleiding hebben kunnen regelen. Exact, exactamente igual die opleiding die Hollandes, dus dezelfde opleiding die de wijkagenten in Nederland krijgen, die krijgen onze wijkagenten hier nu ook. En de docenten die dat verzorgen, die zijn hier naartoe. En dat hebben we afgesproken, die vliegen hier naartoe om de opleiding te verzorgen en gaan weer terug. En dat blijven ze anderhalf jaar doen. Pero, eta, dezelfde opleiding ku Hulanda, pero aangepast op onze context. Dus wij vertellen ze wat, zij ons, wat voor ons belangrijk is. Actualmente nos ta drentando e luna unda turismo ta baha un tiki. Tisa LaSorte di AHATA a comenta cu despues di pandemia Aruba a recupera hopi liher, ya cu personanan ta gasta mucho mas. Ademas, el a agrega cu e demanda ta normalisando y esaki ta comienso di un cambio di patronchi. Tisa LaSorte ta elabora mas. Despues di pandemia, nos ta tin un trayectoria hopi bon, Aruba a recupera hopi lihe y nos ta mira cu eh, personanan cu ta viaha ta gasta mas. Dus e personanan cu ta viaha por repara, y e prijs di, di hotel, e diferente prijs tambe por bira mas halto. Gastonan di operacion tambe na Aruba bira hopi mas mas halto, nos tur sa cu tin mas impuesto, tin mas gasto, coriente subi, awa subi. Dus e gastonan di compania tambe ta mas halto, dus dus den e temporada aki por a maneha prijs un tiki pa yuda cu extra gastonan. Pues e demanda tabata halto. Awor nos ta mira ultimo tempo cu nos ta mira cu e demanda ta ami ta yama normalisando, pues ora mi usa e palabra baha, hende ta kere mi ta birando ta dramatico. Dus awor bo ta ripara cu ta normalisando, esey kiermen cu no tin mes hopi demanda cu tabatin e ultimo añanan despues di, di pandemia. I tambe e e patronchi di gasta ta cambiando. Dus awor bo ta cuminsa, e ta anecdota en berdad, dus e no ta hecho, pero bo ta cuminsa tende storia si di diferente operadornan mas chikito, of por ta un manera un pacus of un restaurant, bo sa cu nan ta cuminsa mira cu e e gasto ta bahando. Dus cu e e e cantidad cu e turista ta gasta ta cuminsa baha un tiki. I bo nos ta ripar'é tambe den e resultado di e datosnan ku nos ta haña den hotèl ku ta duna e preisnan di kamber, ku e e luna di ougùstùs ta promé biaha ku e RevPAR, ku ta e Revenue Per Available Room, ku ta e indikador no di kuantu di kuantu entrada tin, ta ta e promé luna ku tabata ménos. ku manera aña pasá, por ehèmpel. Dus bo enan bo ta wak ku kos ta normalisando, e demanda ta kambiando un tiki, dus e e nan ta kuminsá gasta un tiki ménos. Kòrda sí ku pa normal pa Aruba tambe ta basta bon. No, dus de ora nos ta bisa normalisando esei no ke men ku kos ta birando malo, pero nos ta mirando un kambio. I mi ta kere espesialmente tin e e kompanianan mas chikitu manera mi a menshoná, manera e tiendanan, No, esei nan ta esun ku mi ta kere, por ta restaurant, bo ta bai mira e activities companies, bo ta bai mira ku pa nan e ta afektá nan. Pasobra si bo gasto ta subi enton bo entrada kuminsá baha, nan ta bai kuminsá sinti e preshon ei. Ademas ainda nos tin e problema di no tin kantidat di trahadó ku tur hende mester, ke men tin biaha bo no por duna un servisio optimal tampoko pa bo por maksimá bo bo entrada. Pero si e ta afecta hende, mi ta sinti cu mi ta cuminsa haña di algun di mi miembronan mas palabra di preocupacion cu pa e ultimo tres añanan no tabata tin. Pasobra cos tabata basta bon despues di pandemia. Aunke ta ta recuperando, pero nan ta ta mira un bon trayectoria. Anto awor mi ta cuminsa haña un tiki reaccion di algun hende cu ta preocupa pasobra nan ta mirando cu e patronchi di gasta ta cambiando un tiki. Pero e no ta tur hende ta mescos. Mi mester agrega esey, dus cu ta Tin kompania ta bisa nan ta hasiendo bon, otro kompania ta bisando nan ta hasiendo ménos bon. Dus e ta e ta djis un komienso di un kambio di pantronchi. Ayera durante konferensia di prensa Minister di Turismo i Salud Públiko a anunsiá e kontinuashon dje proyekto di Malmok Boardwalk. Tisa Lasor di AHA ta komentá ku di ta kontento ku ta kontinuá ta drecha e kaminda aki, ya ku e ta un kaminda unda mayoria di turistanan ta kana. Ademas el a agregá ku e responsabilidat di drecha un kaya ta di e sektor públiko, pero nan lo ta dispuesto pa yuda den otro área. Tisa Lasor ta sigui elaborá. Nos ta contento cu por fin algo ta bay pasa cu e caminda, e caminda ta esai ta unda mayoria di nos turistanan ta cana y y tambe core cu auto cu taxi y e caminda ta den hopi mal estado pa hopi tempo. Nos ta tin speransa cu nan lo cuminsa caba pero awo nan a confirma si cu nos cu e lo cuminsa otro aña. E eerste fase e ta un proyekto di tres aña pa nan por kaba kuné. E promé fase ta inkluí tambe ku nan mester kambia algun di e pipanan, pasobra ku ora nos tin e problema tambe ku e RWZI, wastewater na Bubali Plas. Anto einan tambe tin ku tin hopi volúmen pa e pipanan bieu ku ta eksistí. Dus e promé fase ta inkluí kambia e pipanan ku ta bai pa e planta di RWZI, ku tambe ta importante, i kuminsá ku e proseso di drecha e kaya. Dus nos ta e ta bai tarda un tiki pero nos ta contento cu e ta bai cuminsa aunke cu e ta cuminsa otro aña. Al final pa drecha un caya esey ta responsabilidad di sector publico ta pesey nos tur ta paga impuesto. E ta e ehempel cu mi ta duna semper ta cu si dilanti mi cas e caya kibra, Nan no bin cobra ami pasobra ta mi cas ta dilanti e buraco den caya pa ami drecha e caya, no. Ta e ta e ta e ta al final ta e sector publico ta responsabel pa drecha e camindanan, e infrastructura cu nos tur ta usa y p'esey nos tur ta paga impuesto. Pero pero nos ta dispuesto di yuda si tin cierto manera cu nos por yuda, djis cu nos no ke tuma e trabou di gobierno. Pero si nos por yuda di cierto manera, por ta beautificacion, bo sa tin bunita cu nos por haci beautification den e area cu nos por haci lugar, yuda drecha e lugar haci e nechi, esey ta algo cu nos ta dispuesto pa yuda cune, nos ta den conversacion. Ora nos bolbe impresionante pa mira con alumnonan di Sint Paulus School ta haci uso di e Chromebooks cu a gana for di Edutech. Ademas, for di diesinco di september te cu fin di october 2023 lo ehecuta e encuesta di forsa laboral 2023. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Bin Mai, mai, mai por kone asi? Ai si, mi por kone le. Ku bo mes mi tata por kone tempu chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Appel, appel, appel kora, esta dushi mes bota. Ok, drie, twee, een, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos paginan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Televidente danki pa keda ku nos. Resientemente nos di Telenoticia a aserká José Figaroa presidente di e Federashon di Trahadornan di Aruba pa kompartí algun informashonnan importante pa loke ta trata e desaroyo sindikal aki na Aruba. Señor Figaroa ta splika ku e proseso di un persona ku ta wòrdu sindikalisá individualmente ta anónimamente Esaki nifikando ku e dunadó di trabou no lo sa ku e persona aki ta forma parti di sindikato i tòg uso optimal di e oportunidat aki no ta e kaso aktual. José Figaroa di FTA ta amplia. Bo tin e parti di afiliá bo mes sindikalmente. Manera bo sa FTA na komienso di aña a kuminsá ku un proyekto nobo unda ku nos ta purba di banda di esnan ku ta sindikalisá pa sindikalisá hendenan a base individual tambe, den kual kaso e proseso ei ta bai totalmente anónimo, pues bo dunadó di trabou en prinsipio no lo sa ku bo ta afiliá sindikalmente i e ora ei na kualke momento ku bo tin un problema bo por aserká FTA, bo por haya asesoria di nos di nos huristanan si ta nesesario nos por intervení pa bo sea direktamente sea indirektamente depende kon bo mes kier tackle e e problema pero atrobe esei no ta kita foko ainda kisas dor ku e trahadó no sa esei òf kisas ainda esei no ta kita e miedu totalmente uso optimal no ta wòrdu hasi di e posibilidat esei no ta kita foko nos tin un kantidat di persona ku a afiliá di e forma aki Dus nos no por bisa ku e no ta e no a surti efekto, pero mi ta kere tin hopi espasio pa hopi mas trahadó ku no ta bisa afiliá den grupo òf ku no ta afiliá por medio di un kontrato kolektivo por afiliá indirektamente na FTA. Despues di a introdusí e opshon di bira miembro di sindikato sin mester tin otro koleganan inkluí, esaki a kuminsá duna resultado. Nos ta hayando diariamente nos ta hayando afiliashon di e banda e anke mi ta kere manera mi a menshoná tin espasio ainda nos tin hopi trahadó aki na Aruba ku ta ku no ta sindikalisá, dus nos tasa di sindikalisashon no ta hopi haltu, sigur den sektor privá esei no ta hopi haltu, den den sektor gubernamental esei ta un poko mas haltu, pero den sektor privá bo tin hopi empresa ku no ta afiliá sindikalmente i esei ta hasi ku e trahadó no tin e protekshon ku e lo por tin. Dus atrobe e ta un keda un eskohensia di e trahadó i asta atrobe asta e afiliashon individual e ta duna bo sierto protekshon mas e no ta duna bo tur e benefisionan si ku bo por haya na momento ku bo ta un un miembro ku ta afiliá den grupo i ku por ehèmpel ta negoshá un un kontrato kolektivo no. Dus un un e afiliashon individual ta mas dirigí pa protehá bo derechonan komo trahadó, sòrg ku bo dunadó di trabou no ta hasi kosnan ku no ku ta kontra lei pa ku abo komo trahadó, pero si bo kier drecha benefisionan na trabou, anto e ora ei sí e manera pa kana ta un afiliashon den grupo, pasobra e ora einanan a base di nos leinan un empresa lo ta obligá na negoshá un kontrato kolektivo, den kual kontrato kolektivo por ehèmpel bo por negoshá oumentonan den salario, oumentonan den benefisio, etcetera, etcetera. Den un konferensia di prensa di Sentral di Estadistika konhuntamente ku Departamento di Labor i Investigashon i tambe Central Bank di Aruba a anunsiá ku awe dje sinku di sèptèmber te ku fin di òktober binti 23 lo ehekutá enkuesta di forsa laboral binti 23. E meta prinsipal di enkuesta aki ta pa haya un bista detayá i aktual di e merkado laboral di Aruba. Tambe lo kolektá informashon di karakterístikanan di personanan ku ta partisipá i tambe ku personanan ku no ta partisipá na e merkado laboral. Di e forma aki por hasi un análisis profundo di e komposishon di e merkado laboral di Aruba i tambe por kompilá indikadornan importante, manera entre otro e tasa di empleo i desempleo na Aruba, e grado di partisipashon di hende hòmber i komo tambe hende muher na e merkado laboral i e nivel di edukashon di esnan ku ta empleá i no empleá. Señora Desiree Helder di CBS ta elaborá mas ariba e enkuesta aki. E enkuesta aki ta atrobe kuminsá awe, e ta tin un durashon di seis siman te ku fin di òktober i e enkuesta aki ta wòrdu hasí na ogarnan di Aruba. E ogarnan ku wòrdu selekshoná den henter Aruba ta wòrdu aserká dor di un tim di 27 enkuestador i nan ta den total 4050 adrès ku ta wòrdu bishitá den e seis simannan aki. Nos kier anunsiá e komienso di e enkuesta di forsa laboral aki pasobra e ta asina importante pa nos tene e pueblo na altura ku nos ta bai aserká nan hogar kisas pa nan partisipá na e enkuesta asina importante manera esun kinan ku nos ta bezig kuné. Pakiko ta importante? Pasobra naturalmente informashon relevante, informashon aktual riba e desaroyonan ku ta tuma lugar riba e merkado laboral di Aruba ta hopi importante pa nos tin. No solamente naturalmente pa CBS pa nos saca e informacion cu nos ta nos tin cu saca, pero tambe pa e diferente instancianan manera e Departamento di Labor y Centrale Bank pa nan berdad por tin berdad un bista di kico ta e desaroyonan riba nos mercado laboral. P'esey mes awe nos ta informa e pueblo cu berdad nos ta cuminsando, nos ta informa nan cu nos encuestadornan ta riba caya, nan lo tin berdad uniform di e LFS 2023 bisti y nan tin un badge tambe cu nan. Ke men nan ta aserkando e hogarnan i si akaso bèrdat sin preguntanan over di si bèrdat nan ta traha pa nos, naturalmente por tuma kontakto semper ku CBS òf ku e departamento di labor pa duna mas informashon riba e enkuesta mes i riba bèrdat e enkuestadornan ku ta traha pa nos. Pero e enkuesta ta relatá bèrdat manera e nòmber ta indiká over di preguntanan di e labor. E ta asina ku ta hasi tambe na banda di esei preguntanan over di edukashon, pasobra naturalmente e ta hopi importante pa nos sa tambe e nivel di edukashon di e personanan ku ta trahando òf ta buskando trabou. I tambe nos kier sa den e aña aki un tiki mas over di e orarionan di trabou. Pasobra vooral over di e persepshon tambe riba e balansa entre trabou, e oranan ku ta pasa na trabou, i e bida personal i e famia. Alumno y docentenan di Sint Paulus School a ricibi bishita di Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Parlamentario Alvin Molina. Pa asina mira con e docente y alumnonan ta duna y haya les cu e Chromebooks nobo cu nan a gana cu e proyecto di EduTech. Paulus School tambe a participa na e proyecto di EduTech cu un proyecto sumamente apart y den e caso aki Chromebooks pa e klasnan tres cu cuater tambe por haya les via di e computer. Nos por a weta kon e lèsnan ta wòrdu duná, nos por a papia ku dosentenan, nos por a papia ku alumnonan. Tur ta sumamente kontento ku e sistema aki, bo ta weta ku e alumnonan ta bin ku mas entusiasmo, nan tin mas interes. Tambe nos a papia riba e parti di siguridat, pasobra na e momento ku nos ta siña nos muchanan. pa bai mas riba mane Google pa buska informashon. Ta importante pa nan ta alerta tambe di kiko peligernan di internet por trese i akinan na Paulusschool nan ta siña e muchanan e importansia di bo paswoord, ku esei ta algu delikado ku no por kompartí ku otro hende i kiko tur por pasa di e peligernan ku por tin. Awor ku nos a deal ku esei nos por kontinuá trankilamente ku tur loke ta trata digitalisashon i akinan Paulus ya kaba no ta djawe, ya ta mas di dies aña nan a kuminsá riba e trayekto aki. Nos ta hopi kontentu ku nan ta kere den inovashon, kere den digitalisashon, ku nan a kere den e proyekto di Editech i ku nos por a yuda ku e push aki pa Paulusschool por sigui bai padilanti tambe ku inovashon i digitalisashon. Un pabien na Paulusschool, na kabesante, na tur e dosentenan, un pabien na alumnonan, na mayornan. Un danki atrobe na futuro pa hasi esaki posibel i mi ta sigur ku nos lo tin mas proyekto den futuro ku nos por ta hopi orguyoso di mira Paulus bai padilanti asina. Den kuadro di e proyekto di Edutech Futura, Sint Paulusschool a sali ganadó. Anto nos a haya 50 Chromebooks ku nos ta usando awor aki den klas 3 i klas 4. Prome Minister a wak i skucha kon e muchanan ta traha kuné i tambe kon nan ta gusta traha ku e Chromebooksnan. Dus nos ta hopi kontentu ku esaki. Natuurlijk nos ta probechá tambe e ora ei pa mustra Minister nos otro proyektonan ku nos ta bezig kuné, kual sigur ta un plan di término mas largo, pero nos ta sigur ku e invershonnan nesesario nos ta logra pa e muchanan, pero tambe pa e maestronan. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto Loteria di Aruba cu ta anuncia cu e Loto 5 su jackpot a yega 550 mil florin y pa djasabra awor bo tin e chens di gana e suma aki. 550 mil florin cu Loto 5. Ticket ta costa solamente 4 florin, corda cumpra bo ticket trempan, pa asina bo tambe tin chens pa ta den wega. Gana semper cu Loto E Loteria di Aruba. Y ora nos bolbe nos colega Yente Liu a tira un bista kico ta e trabou di e Departamento di Natuur en Milieu. Y tambe Belkis Moreau tin e miho consehonan pa mira bida un tiki mas positivo. Nos ta bek un djis, keda cu nos. Abo ta traha den gobièrnu? Bo kier sa kon bo por hasi uso di prestatiemanagement pa bo desaroyo personal i profeshonal? Bishitá nos wèpsait na hrportal.drh.gov.aw i risibí informashon ofishal i detayá di e maneho di prestashon. DRH, e kurason di progreso humano. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. BBO na frontera ta konta pa tur importador. Sea bo ta un komersiante òf persona privá, bo ta paga un total di 7% di BBO, BAVP i BAZV na aduana ariba e douanewaarde. Si bo ta komersiante, bo ta paga e BBO partí den dos bes. Ta paga un parti na frontera. I e otro parti ora di hasi deklarashon di BBO di e volúmen di benta. Den bo deklarashon bo por dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. E dedukshon ta válido solamente pa e BBO pagá riba produktonan komersial. Pues, esakinan ta produktonan ku bo ta bende na bo klientenan. Si bo ta un komersiante ku ainda no ta registrá pa BBO, por hasi esaki awe mes. Komersiante chikito tambe por pidi pa wòrdu registrá. Registrá pa BBO i haña e derecho di dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. Bishitá Impuesto dot away pa mas informashon. Tabata un mensahe di Departamento di Impuesto. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Bia pasá nos a mustra bo kon sostenibel e ofisina di Directie Natuur en Milieu situá na San Nicolas ta i kon ta mantené esaki. Awe nos kolega Yanti Liu ta introdusí e tim dediká di DNM ku ta enkargá pa preservá i protehá nos naturalesa i medio ambiente, teniendo semper na kuenta ku turismo ta e pilar ekonómiko number un di nos isla. Adelante Yanti. We are standing in front of the DNM office, which stands for the Department of Nature and Environment. It is located in San Nicolas, so it's pretty far away from the hustle and bustle of downtown Oranjestad, but it is very important to expose the community of the island on their role and what they do, since they are a big part in contributing to the island's nature and environment. In the heart of St. Nicholas is this unassuming office building. Inside is a dedicated team who works day in and day out on all things related to nature and environment. Take Nadine, for example. She is a policy officer and part of the team who advises the Minister of Nature, Mr. Ursel Oddens. A large part of her role requires writing up policies pertaining to just that our nature as well as environment. She's been working here at the Department of Nature and Environment for one year, and prior to that, she managed to map out her educational path. From the beginning of her studies, she had the goal in mind to gain valuable expertise and experience off island in order to return to Aruba to benefit this island's nature. Well, I was always passionate about nature and protecting nature. Uh, that's why I went to the Netherlands to study biology. And it was always the idea to come back and to help protect our nature because we have some very pristine landscapes that are very unique uh, in the world. And I think it's very important to uh, preserve those, those landscapes and certain species as well. We have certain species like the cascabel and the choco. You'll only find them here in Aruba. So that's very special, and I think it's very important to um, yeah, pr to protect that. Building a career centering on nature comes, well, naturally to Nadine since she is genuinely passionate about the great outdoors, especially Aruba's outdoors. I like diving and hiking, and um, yeah, that's something I get to do with my job as well. It's hard to believe, but what Nadine writes at this desk on this keyboard can actually have an island wide positive impact on the environment that ultimately affects every household. Um, I'm mostly right here behind my desk writing policies, but it's very nice to see that with small things you can you do make a change, big changes. Like uh, just for example, the uh, the ban on uh, single-use plastic. That's a very small thing, but it made a very big impact. And if you see that when you're walking on the beach, for example, and you see less plastic on the beach, that's such a small thing can make such a big impact. And that's very, that's, I'm very proud when I see that. Let's go visit another desk. For 10 years, Navil Liu has been a researcher for DNM. He studied environmental science in the Netherlands. Navil spends quite a bit of office hours not at the office, but out on the field instead in order to properly conduct research to collect data. Navil is not only dedicated and passionate about his job, he also understands very well that what he does on a day to day basis has an impact on his children and generations to come. Very proud of what, uh, what we do here at the Department of Nature and Environment. It's the little thing that we do that most people don't see, that we, that we contribute to a little bit to helping the nature for future generations to come because I have three sons and I want for, for them also to enjoy what I enjoy as a little kid. So Not for only for them, but for, the, for their children and for future generations also. This is Jasenia, but her colleagues at DNM call her Jessie. Her influence in preserving and protecting Aruba's nature motivates her. She commutes quite the distance to get to her desk every day to get to work, and she has no complaints. It's because I love nature. I mean, I live in Noord and I have to come every day to San Nicolas to work, and I do it with a lot of pleasure. Although the office space here plays a big part in how they work, heading out to the field and actually being with nature definitely comes with the job. And good thing, because the outdoors, when we have to go outdoor and do things in the field, that's what I love most. So, what are we waiting for? Let's go. On this particular day, the team headed off to Arroyi, which is a dry river bed. According to Navil, the researcher, dry river beds are high ecological areas with a tremendous amount of flora and fauna to explore. Oftentimes, the work on the field involves discovering protected species, new species, or even rare species. With a camera, pen and paper out, along with an iPad, Navil, Nadine, and Jesse get to work to observe, log and tag, make notes, document, and more. For Navil, the moment he comes across a species or flora and fauna that he's only seen in the books is a special day at the office for the him. rare species of flora, the protected plants or some plants that you don't see and that you only read about in books sometimes, and then you come outside and see it for the first time. And that's very excited. That's very, very exciting. All three of the team members for DNM unanimously agree. There is no doubt about it. Being in nature is the best part of their job. This is the part I enjoy the most because you get out there, you're in the nature, you can get in touch with everything, you can see everything. I mean, it's just, I don't know, that's what drives me to do this job. This is what I love most. Of course, like the writing part and doing research, or not doing, like desk research is very important, and that's a very big part of my job. But yeah, this is the most fun part, to get out in nature, and as a biologist, that's what really gets me excited. These three delegates, along with all the other team members of the Department of Nature and Environment, contribute to protecting, preserving, and maintaining Aruba's nature and environment. Here's a final thought. Aruba's number one economic pillar is tourism. The main attraction for our visitors is the nature that we have to offer. The prime example being our white sandy beaches. Let's all do our part to maintain our nature in order to sustain our tourism industry. One of the main ways to go about this is to work and coexist with the nature that is already set in place. Den un entrevista, Sharon Miller di Telefon pa Hubentud a elabora riba diferente proyecto cu ta andando actualmente, como tambe e situacion di mal informacion cu internet tin y nos muchanan por yega na esaki facilmente. Señor Miller di Telefon pa Hubentud ta sigui elabora. Nos ta cu cada scol, cada luga cu bo ta bay, cada edificio, cada trabou tin un of otro manera di termento. Esaki ta algo cu ta den nos comunidad y no ta solamente den nos cultura, mi no ta gusta bisa esey, ta den tur hende su cultura, ta den tur comunidad nan, pero con nos ta deal cune, nos ta hopi contento pa bisa door di Telefon pa tambe. Nos tin un proyecto cu nos ta haciendo 8 aña caba, esey ta nos prome proyecto tambe contra di termento, dus nos ta hopi contento cu nos por ta un di e voorlopers den esey, pero nos ta cu aki na Aruba sigur 60 scol, dus casi 80% di scol aki na Aruba tin informacion contra di termento, nan tin un stappenplan, dus kiko pa hasi contra di termento, kiko ta e gevolgen di termento, nan sa tambe, dus nos ta hopi contento cu e informacion ta reach e lugar nan cu e mester. Banda di esey nos ta wak mas y mas scol cu ta hasi un luna contra di termento, nan tin stickers nan contra di termento, ora scol cuminsa nan tin un pest protocol cu nan ta traha hunto cu Telefon pa of riba nan mes cu informacion di Telefon pa. Dus mi mester bisa cu nos ta wak. ku tèrmento t'ei, e nunka lo bai, pero nos sa si kiko pa hasi kontra di dje. Anto esei ta dor di preventif werken, anto no laga e problema bira muchu grandi promé ku bo bai hasi algu kontra di dje. Helaas den nos área, den nos regio, laga nos bisa otro islanan, nan por ta no ta asina leu ainda. Anto p'esei tambe internashonal telefon pa Humtu ta wòrdu puntrá pa bai na otro paisnan pa duna nan tambe e oportunidat ku Aruba tin. Sigur ku si, internet ta un middel ku wereldwijd ta wòrdu usá. E ta un globaliserende media pasobra bo ta wak algu ku ta sosodé awo na tur kaminda na mundo. Nos ta wak e komo algu ku por wòrdu usá positif pero tambe negatif. Riba e momento ku bo ta duna informashon ku no ta adekuado, riba e momento ku bo ta duna informashon ku no tin nada de ber ku bo òf bo ta duna informashon na un persona di un edat ku e no ta kla pa esei, e ta bai kanaliser'e riba un manera negativo òf malu asta, anto ayanan e uitwerking lo ta malu tambe. Nos komo profeshonal ta usa esaki komo positif. Nos por haña hopi mas informashon di otro paisnan ku a bai dor di algu simular, pa asina nos por yuda nos mesun komunidat i tambe otro komunidat ku por ta no ta asina leu ku nos ku a haña e problema ei ainda, pero nan tambe por haña e informashon ei. Segun CDC, esta Sentro di Kontrol di Malesa i Prevenshon di Merka, vakunanan pa Covid diesnuebe aktualisá lo ta disponibel e siman aki. E agensia a rekomendá pa tur persona vakuná ku e vakuna aktualisá. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo kompartí ku nos mas informashon tokante e vakuna aktualisá komo tambe pakiko e vakuna aki ta diferente. Rond di mundu kasonan di Covid diesnuebe ta sigui oumentá i awor tin un arma nobo pa kombatí esaki, un vakuna aktualisá. Part of the reason, you know, they wanted to get this out there is because while the numbers are still low, thankfully, they are going to go up. They always go up as the weather gets cooler and drier. Hospitalisashon pa kasonan di Covid a subi ku nuebe prosènt kompará ku siman pasá. Pero no ta sigur ta kuantu kasonan aktivo tin aktualmente. pa motibu ku tiki hende ta bai tèst. Pa yuda baha e kantidat di hospitalisashon òf morto, CDC ta rekomendá pa mucha di sinku aña i mas grandi pa haya por lo ménos un dósis. Muchanan di seis luna pa kuatro aña di edat ku haya nan promé vakuna mester haya dos dósis di Moderna òf tres dósis di Pfizer, ku por lo ménos un vakuna aktualisá. Ademas, CDC a komentá ku esnan ku tin un problema di salud òf tin un sistema inmunológiko débil mester tin e tres dósis di e vakuna i por lo ménos un dósis di e vakuna aktualisá. E vakuna nobo lo yuda kontra e vírusnan ku ta sirkulando aktualmente, pa por siña e sistema inmunológiko rekonosé e proteina di e vírus XBB un punto sinku. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I awe den mente positivo ta sinti un falta di vision pa asina bida por ta completo? Belkis Monroe tin dos palabra cu por yuda bo yega na un bida pleno. Adelante Belkis. Saludos televidente, bon bini na Mente Positivo. E frase di awe ta konfiansa i determinashon ta yuda bo logra bo vishon di bida. Kiko bo tin ku pensa? Ami tin konfiansa i determinashon. Kiko mi tin ku bisa i sinti? Ku konfiansa i determinashon Mi ta logra mi vishon. Kiko bo tin ku hasi? Imaginá bo mes ku konfiansa, determinashon ta logrando bo vishon di bida. Ban kuminsá sinti konfiansa i determinashon i ban logra nos vishon di bida. I ora nos bolbe ku nos sekshon internashonal, inteligensia artifisial ta e tema di diskushon entre miembronan di Parlamento Merikano i kompanianan privá ku ta usa AI. Ademas, Cas Marie ta preparando pa un fun walk ku lo ta dediká na tur persona ku ta sufri di e malesa Alzheimer. Mas aki un rato nos tin mas notisia. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá. E retonan inevitabel, placer ta loco pa mi sigui sintié y tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Mi nomber ta Giovanni Kock, director di Telearuba. Bo feedback ta importante pa nos. Conecta cu nos ariba nos paginan social, duna nos bo comentario y kico mas nos por haci pa sirbi bo mihor. Género di e persona sa ta motibu di violensia kometí kontra di dje. E violensia por tuma lugá físikamente, sikológikamente, seksualmente i por asta kulminá den morto. Datosnan lokal i internashonal ta mustra ku e hende muhé ta esun ku ta eksperensiá mas violensia kontra di dje i e hende hòmber ta esun ku mas tantu ta kometé violensia. E violensia aki por tin un impakto negativo den e desaroyo personal di esunnan ku ta víktima. Mi nòmber ta Chris Cross. Hende hòmber ta hunga un ròl importante den e prevenshon di violensia relashoná ku género. I stopped it! This McDonald's story is about small changes. Three details that make the bun more flavorful. We've revamped our cooking process to get juicier beef and added a touch of onion during the preparation for a unique taste. The cheese is at the perfect melting temperature. The vegetables are always fresh. The finishing touch, more sauce on your Big Mac. Now, our burgers are hotter, juicier, tastier. Come and taste them. E djadumingu dia 24, Cas Marie ta presentá un aktividat dediká na personanan ku Alzheimer. Aki ta trata di un fun walk di sinku kilometer ku kualkier persona ku kier apoyá e kousa aki por join i asina tambe yuda e konsientisashon di e malesa di Alzheimer. Nos di Telenotisia a kombersá ku Lisette Does, kordinadora di Cas Marie pa konta tur e detayenan di e aktividat aki. Cas Marie ta bezig tambe cu e luna di september ta Alzheimer Awareness. Manera bo sa nos pasa dia tin atende tur soort di demencia y Alzheimer tambe ta un di nan. Nos kier a focus sowieso cosnan positivo. Ban haci un fun walk djadomingo 24 september nos lo haci esaki. Nos ta start na e plein speeltuintje manera nos ta bista einanan na Cocoloco. Cinco kilometer ariba e Eagle Beach Broadwalk manera nan a yam'ele unda tin Tur e elementonan pa hasi gimnastiek. Nos ta kana einan i nos ta invitá tur ser kerinan ku tin demensia tambe bin mei ku nan famia pa bin have fun. Just kana huntu gezellig demostrá ku nos hendenan ku demensia tambe por have fun den un fun walk asina. Bo por paga online un dies florin ku ta dòbel shete RBC Seis be sero, esei ta e account number ku bo por stort djes florin i bo por bin ku bo bewijs. Bo ta haya un number, na final nos ta hasi un rifa chikito tambe pa un regalito. I nos ta pidi tur ser kerí ku ta dut mee please bin ku algo biña, un balon biña, t-shirt biña, un strik biña, algo biña ku tin ku ta e koló di Alzheimer awareness. I ya, si bo kier bo ta bin bishita nos na Cas Marie tambe, bo bo sa masha bon ku tur hende ta welkom serka nos na Cas Marie. I den nos segmento internashonal e tema di inteligensia artifisial a bira un tema di debate. Miembronan di Parlamento Merikano a sinta huntu ku empresarionan di teknologia pa asina diskutí tokante e tema di inteligensia artifisial i kon pa mantené esaki bou kontrol. Ademas, outoridatnan di Maracaibo ta alerta pa posibel entrada di fentanyl na Venezuela. E sindikato di diestres mil trahador di industria di outo na Merka ta welga kontra General Motors, Ford i Stellantis pa buska mihó salario i benefisionan. Esaki pa prome biaha den historia ku ta welga na mesun momento. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La autoridad local señaló que la policía de Maracaibo hasta ahora no ha detectado casos de distribución y consumo de la droga zombie, como también se le conoce. Dijo se mantienen atentos en el Parque Vereda del Lago y otras zonas de la ciudad, dada la cercanía con la frontera. En el caso de la vereda tiene una vigilancia permanente porque ahora no solo tienen los policías municipales, sino que tienen lo que nosotros llamamos guardaparques. Nosotros hicimos una cuadrilla de guardaparques que no son funcionarios policiales, pero que cumplen con las veces de ser vigilantes y garantes del parque con la intención de estar haciendo los recorridos y avisarle a la policía municipal nuestros operativos que salen todas las noches, todas las noches de jueves a, sábado. Eh, vamos haciendo los procesos de retención de unidades móviles que puedan estar bajo la presunción de ingesta de bebidas alcohólicas. Y ese operativo también implica vigilar todo lo que tiene que ser por eh, el consumo de incluso lo que son bebidas no alcohólicas. Un encuentro sin precedentes en el Congreso de Estados Unidos para abordar el tema de la inteligencia artificial y la necesidad de una reglamentación de esta tecnología fascinante y al mismo tiempo peligrosa. Así acordaron este miércoles a puerta cerrada senadores y empresarios de la tecnología de Estados Unidos, incluyendo a Elon Musk, dueño de Tesla, Bill Gates, fundador de Microsoft, y Mark Zuckerberg de Facebook. Todos al final estuvieron de acuerdo en que son urgentes algunas salvaguardas para mitigar los posibles riesgos. Creo que es importante, por razones similares, tener un regulador al que se pueda considerar como un árbitro para garantizar que las empresas tomen medidas que sean seguras y en interés del público en general. Los senadores elogiaron la celebración del encuentro, pero admitieron la dificultad de crear una legislación sobre la inteligencia artificial. La pregunta fue, ¿cómo hacemos eso sin asfixiar la innovación? Sé que ese es el desafío. Los senadores dijeron que la seguridad del país está garantizada si Estados Unidos está al frente, como en las armas militares o satélites. Algunos ya están listos para presentar proyectos que incluyen el manejo de la inteligencia artificial. Los reguladores a nivel mundial han estado luchando por elaborar reglas que regulen el uso de la IA generativa, que puede crear texto y generar imágenes cuyos orígenes artificiales son prácticamente indetectables, aumentando así la desinformación. El objetivo de Estados Unidos será ahora encontrar una reglamentación para dar una guía al resto del mundo. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Unos 13.000 trabajadores automotrices estadounidenses han dejado de fabricar vehículos y se han declarado en huelga hoy viernes después de que sus líderes no pudieron cerrar una enorme brecha entre las demandas sindicales en las negociaciones contractuales y lo que los tres fabricantes de automóviles de Detroit están dispuestos a pagar. Los miembros del sindicato United Auto Workers comenzaron a manifestarse en una planta de ensamblaje de General Motors en Wentzville, en Missouri. Además, en una fábrica de Ford en Wayne, Michigan, cerca de Detroit, y otra planta Jeep en Toledo, Ohio. Ha sido la primera vez en los 88 años de historia del sindicato que abandonó las tres empresas simultáneamente, ya que los contratos de cuatro años con las empresas expiraron a la pasada medianoche. Las huelgas probablemente marcarán el futuro del sindicato y de la industria automotriz local en un momento en que los trabajadores estadounidenses están mostrando su poder y las empresas enfrentan una transición histórica de la construcción de automóviles de combustión interna a la fabricación de vehículos eléctricos. Si demoran mucho tiempo, los concesionarios podrían quedarse sin vehículos y los precios podrían subir. La huelga podría incluso ser un factor en las elecciones presidenciales del próximo año, poniendo a prueba La orgullosa afirmación del presidente Joe Biden de ser el presidente más favorable a los sindicatos en la historia de Estados Unidos. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Buenochi. Nos kier a invita bo pa bo keda den sintonia e di dos edicion di e wega popular na television esta Anything Goes cu Jair Versprey, conoci como Buddy. Team un cu ta Rincon Boys y team dos cu ta Azucar. Y prepara man, pia y celebro paso e competencia aki ta fuerte pa wak ken ta gana. Y tur esaki pa un bon causa cu Telaruba y Anything Goes ta duna bek na comunidad den celebracion di 60 aña di existencia di bo planta nacional Telaruba. Pues, no perde esaki un djis pa nuebe or di anochi. Sigui den sintonia di Telaruba p'e mihó programacion. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te na un otro ocasion.